Kei te āwangawanga tētahi hapū o Te Whakatōhea i te hahutanga ake o ngā kōiwi o ētahi tohorā mokomokorea i roto i tō rātou takiwā. I mate ngā tohorā e rua nei i te ākau o Ōpape i te rāwhiti o Ōpōtiki i te marama o Hakihea, 2010. I nehua rāua ki reira, engari ināianei, kei ngā ringaringa o Te Papa Tongarewa ngā kōiwi nei. Kei a Roihana Nuri tēnei pūrongo. Koinei ngā kōiwi o ngā tohorā puaki o te ao. They will stay here in perpetuity and we will look after them. Nā reira te hīkaka o tēnei kaipūtaiao nō Te Papa Tongarewa ki te āta rangahau i ēnei taonga, nō te mea kāore he paku mōhiotanga i te ao mō ēnei momo tohorā. Iwi and the hapu will always have that management component of looking after their taonga. I te mutunga o te tau 2010, ka pai tētehi tohorā me tana pēpi ki te ākau nei o Ōpape, kei raro i te mana o te hapū o Ngāi Tamahauā o Te Whakatōhea. Ana, he aha te wāhanga ana ki a mātou o Ngāi Tama? Ana, he aha te wāhanga ki a mātou o Te Whakatōhea? Kāore anō kia whakatau he whakaaetanga i waenganui i te hapū, te iwi, me te papa, ka tango ngā kōiwi i ēnei onepū. Tokomaha ngā ngā tāngata e kāre rātou e i hiahia kia kia mauri atu e te Papa Tongarewa. Heoi i te rā pare o te wiki kua hipa atu, ka hahu nā kōiwi nei. Ka mutu kei ngā ringaringa o te Papa Tongarewa mō ake tonu. These skeletons, the ones collected from Ōpape, are the only known skeletons of this species anywhere in the world. Ākene ka kite ake ngā mokopuna he huarahi kia whiwhi ai rātou ngā mahi ki reira, otirā ngā uri e pā ana ki a Ngāi Tama. The species is known from one lower jaw and two teeth and two beach-worn skulls from different parts of the world. So these specimens are are truly significant. Ā tōna wā, nā, ka whakamōhio mai a Anton, otirā a Te Tongarewa, nā, he aha ngā kaupapa, he aha ngā kōrero e pā ana ki ngā tōhara nei. Kei te whakawhitiwhiti kōrero tonu te hapū, te iwi, me te papa ki te whakaoti i te whakaaetanga mahi tahi. Roihana Nuri, Te Karere.